Hnub no ces sawv kev tseem mus ua dua vauv tshiab lawm nawb, kuv pais coj poj niam lawm nawb. Hnub no pais tos poj niam lawm os, tsis yog tos tus qub, txhob nkag siab ntawd, tos tus tshiab xwb lawm. Hnub no kuv thiab kuv aib kwv tij wb pais hais niam thiab txiv ces coj los lawm nawb. Tus qub ces tos tos los luag tsis los ces pais nrhiav rau tus tshiab os. Kuv mam coj nej mus nawb, thaum twg txog mam li qhia, mam li thaij dua na, sawv daws saib qhov no kom kawg tso. Mus qhov no rau pem tom hluas nkauj tsis yog ze thiab na, pais yog 85 lav nkaus lawm kev os. Deb kawg kiag. Pais yuav tus tshiab los hlub rau luag ntsia. Tau tus tshiab los yus mam hlub tshaj qhov qub kom nws tias cas thaum yus tsis hlub nws li ntawd no yom, kom nws tu tu siab rov qab rau nws tus kheej seb. Ho yog ntshai tsam nws ho foom foom tias tsov tom koj yuav npam lawm sab phem npaum thaum ntawd cas kuv koj ho tsis hlub es cas hnub no koj yuav tus tshiab cas koj ho hlub luaj ntsej muag rau yus no na. Yog lawm, pais tau tus tshiab los yuav tau hlub tshaj tus qub thiab, es luag thiaj li paub hais tias yus txoj kev hlub zoo li cas tiag tiag. Koj yuav tau ib tug txiv zoo los koj yuav tsum rub lub siab ntev thiab ho. Koj tau ib tug txiv siab loj siab dav los yog koj siab tsis ntev, thev tsis tau ntev, koj uv tsis tau ces yeej yuav plam mus rau luag li cov kwv tij, cov nkauj cov muam sawv daws na. Qhov no ces dhau plaws ntawm Kaus Kham los na, pais Phoo Nruj na, pais Phoo Nruj ces pais Npyab, ces pais rau Lav Xaus no, mam li pais txog ze hluas nkauj os. Pais yuav txog na, pais txog kuv mam li muab txiav duab rau nej saib tom kawg na, tom kawg tom no ces pais txog kuv muab txiav lawm tag kuv xa rau nej saib, tso rau hauv Facebook sawv daws tau saib puas zoo thiab. Zoo tshaj tus qub pom los zoo tshaj tus tshiab, sawv daws qhia kuv thiab. Kuv tso ob daim ua ke, yog ib daim yog tus qub ho ib daim yog tus tshiab lawm. Es ua li ne, tus twg zoo dua tus twg nej sau ntawv comment rau qab rau kuv tau paub thiab os. Peb los saib lub sij hawm no tab tom mus lawm, pais txog Phoo Nruj lauj, ob tug nce xam nyas. Tus no yom, tus kuv hais, tus tias tseem pais coj los pab yus lub neej yav no rau tom hauv ntej, tom yus tuag. Nws yog tus qawm yus lub caj dab hais tias koj txiv koj tsis zoo koj yuav hais li cas rau kuv no na yom. Tus no na, es ua li nej puas pab kuv nyiam thiab os? Qhia kuv thiab os. Nej saib zoo na, yog tias pom ces nej muab nres saib zoo zoo tso mam li rov qab tso nws khiav dua. Lam tso dag li ntawd xwb os. Tus twg pab nyiam los kuj nyiam, tsis pab nyiam los kuv nyiam lawm ces kuv nyiam kuv hais li ntawd. Ho tus qub tus es tsis au kuv los tus no, nej puas, nej saib seb tus twg haib dua tus twg. Li cas los tus siab tsis phem yog txawm dab dab tuag los yus yeej txaus siab. Ho tus tsis ntxiv tsis ntxhua mov tsis nrhiav yus noj, ris tsho ntuag tsis ntxiv rau yus hnav, zoo nkauj cuag nkauj zag los kuv tsis au li os, kuv tsis khe li. Ho tus nws tsis zoo nkauj tab sis nws ntxiv ntxhua koj, nws fwm koj, nws fwm koj zoo li koj yog nws ib tug txiv tiag tiag, nws hlub koj, ces yeej au tus ntawd na. Ib tsoom kwv tij Hmoob, peb los saib li no xwb. Muaj li cas sawv daws comment rau qab rau kuv saib, rau kuv seb tus twg yog tus nej nyiam.